an easy bra, yeah. Lobeti yabanda jo ifuna ndithi walahla jo saphimba ura ndizithima lahla sinicinga exam amahle abagalela abaphandle ama ngaphuso dominyawo kazapha amahle ufuna uthi awu yonke umsilo wefunika neayini cause akarushan gcola ngesitani qhoqa ngiqhidezwe zimbeta ngesimali oh no I don't date yas bitches ziyaqhala khazi cinga bayam na ndith ndiyagaya oyini crush am kunindikhala saphina mazakho ngifuna ubhala sakho nolala vuma fethu ngixelela abazala no sendifuna udala independent inhliziyo dali okwandibhizi ndibhala ndimumbhali kabayeka manuali ngizoba nayo imali soon umculo uzondinika imali and I got a plan B for this bunny yeah every verse yami ndiyayithunga nawe ndishoxa xana ndimamela ungafunga bukela ezintwana zigqiba ngewunga noba ungazifanisa nam awuzulunga okubhini ndityibilika okomphunga sinda kubona tyhini uyancuma ndiyavungama kuba ndiphethe istyle esinto emndalunga tyhini ndimphethe sekufuneka ndimfake okombethe ufuna uthetha into kumvela uthethe okanye uyeke oko bethetha ngam bathi mandipheke what I do is to look for ikhekhe yeah